any way represent those of Mai TV, Mai TV staff, and or any contributors to Mai TV. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou, siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind. Because Praise the Lord. Vakabula, veikidavaki tale tiko yani ena mataka ni siga nikua, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito, ena studio ga oqo ni Mai TV, mataka ni siga nidai. Vei keda da vakarorogo tiko mai, sema tiko mai, sarasara tiko mai ena Facebook Live se ena Mai TV, ena veisiga Moniti kei na siga Vakaraubuka, na program oqo Miracles Do Happen. Au vakabauta ni na cakacaka mana e rogorogo vinaka tiko yani, ka na sarava vinaka tiko yani na ituvatuva se na porokaramu ena mataka ni siga nidai. Vuna cava ni vakarorogo mai kina, ena yasa ni 14 i Viti, nomu living room, ena nomu vale, se vanua ni cakacaka, veivalenibula, vei keda tale ga ena veivanua tani eso, ka da dau sema tiko mai, sa toro gona vinaka oqo, mo kidavaka tiko na nomuni bula. Yaca mana, yaca qaqa, yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sega tale ni guilecava, mo vakavinavinakataka vakalevu na marama na CEO, Pastor Rachel Vulaono, vakatalega kina na nona bula na qase levu ni New Methodist Christian Fellowship, talatala Atunaisa Vosayaco Vulaono, nona bula tale ga o Stanley Simpson, kei ira na veiqaravi tiko ena Mai TV. O iratou na, o ira na solia tiko nodra gauna, nodra bula, era cakacaka tiko loma ni dua na macawa, vakauasivi na veimoniti kei na siga Vakaraubuka, na kena vakaleleci tiko yani na veimasulaki. Ena mataka ni siga nikua, vakabauta vei keda da vakarorogo tiko mai, na vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni qo ena isevu ena noda vanua o Viti, ni live tu yani vaqo na veimasulaki, na veileqa cava, veidredre cava ko lako curuma. Mataka ni siga nikua vakabauta na vatavata ni veiqaravi oqo, vakatara na Kalou, vakavuna na Kalou, rawa ni vaqo na kena dredre. Ni ko sarasara tiko mai, ko vakarorogo tiko mai, namaka na ka lelevu na cakava na Kalou nomu bula, vaka tale ga nomu matavuvale. Ni keitou dabe tiko nikua, vakavinavinaka vakalevu vua na Turaga, au na kidavaka tale tu ga nodratou bula i talatala qase. Keitou na mai veitokani tiko ena vuku ni veimasulaki ena mataka ni siga nidai. Talatala qase Eroni Batikawai, sa kidavaka tiko na nona bula ena yaca i Jisu. Talatala qase Orisi Matakasa, vakatalega kina bula i talatala qase Josua Naitila. Vei keda da vakarorogo tiko mai, sarasara tiko mai, me vaka ga na kena ivalavala, mataka ni siga nidai na masulaki rawa i liu na matanitu, sa na qai masulaki tiko na vanua, qai masulaki tiko na lotu. Ni bera ni ciqomi tiko na qiri, e wiliki tiko yani na text se na cava na ka ko ni gadreva me masulaki. Vei keda ga eda na dau sarasara tiko mai ke ko qiri tiko mai, au kerea ga, qai vakayawaka toka na nomu screen me rawa ni makare, matata vei keitou ni keitou na ciqoma tiko na nomu qiri ena mataka ni siga nikua. Na kidavaka sara tiko na bula i talatala qase Josua Naitila me na masulaka tiko na matanitu vei keda ena mataka ni siga nidai. Haleluya. Ni Kalou, keimami vakavinavinaka lesu vei kemuni na mataka ni siga vinaka nikua, nomuni na lomalagi, vuravura, ka kece ga sa sinai kina. Vinaka vakalevu na vanua ko lomani ko Viti, keimami sa cabora tale ki vei kemuni na neimami vanua. Oqo na vanua ko ni bless-taka, Turaga na Kalou, vei ira na neimami qase, keimami sa mai bula donumaka na kena kawatamata, kena tabagauna, Turaga na Kalou, kei na kena matanitu sa cici, era sa digitaki, Turaga na Kalou. O ira ra veiliutaki ena mataka ni siga vinaka nikua. Keimami sega ni guilecava, Turaga, na dina mai na nomuni vosa, ni ko ni, Turaga na Kalou, ko ni a kaya mai oqo na mataka vinaka nikua, o ira sa veiliutaki tu sa mai vei kemuni. Sa masulaki na Kalou na matanitu lomani ko Viti ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na ituvatuva, vinaka vakalevu, Turaga na Kalou, na bula ni turaga na peresitedi, nodra bula, nodra matavuvale. Vinaka vakalevu, Turaga na Kalou, na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu me sobu tiko na vuku, na yalomatua, tuvani vakamatau, Turaga na Kalou, na bula vakaituvatuva, na bula vakaivakarau. Ena mataka vinaka nikua, vakauasivi na Kalou, me ra rerevaki kemuni. Na itavi kece ga me ra cakava, me ra vakarokorokotaki kemuni, baleta o kemuni ga o ni solia, o kemuni tale ga ko ni rawa ni kauta lesu, Turaga na Kalou, ena mataka vinaka nikua. Au sa masulaka, Turaga na Kalou, na mataka vinaka nidai, na nodra bula, Turaga, na turaga na Prime Minister, ena mataka ni siga vinaka nidai. Sir George Kon, na bula, Turaga na Kalou, ni na turaga na Prime Minister, na mataka vinaka nikua. Na nona matavuvale, vinaka vakalevu, Turaga na Kalou, na makubudra, vinaka vakalevu na noqu Kalou, ni vakabalavutaki tu na bula, vinaka vakalevu na kaukauwa, vinaka vakalevu na vuku kei na yalomatua. Ena mataka ni siga vinaka nikua, na kena qaravi vakamatau, Turaga, tuvani vakamatau, Turaga, na neimami matanitu. Vakauasivi na Kalou, me ra vakaliuci kemuni tu ga, Jiova. Ena mataka ni siga vinaka nikua, au sa masulaka, Turaga, nodratou bula na cabinet ministers, Turaga. Vei ira, Turaga na Kalou, na vukevuke ni minister, vei ira, Turaga na Kalou, na permanent secretary. Vinaka vakalevu na noqu Kalou, Turaga, nodratou bula na to ni veisaqa, na liuliu ni to ni veisaqa. Sa masu na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua, Turaga. Vinaka vakalevu ni ko ni na vakayaco ka me ra cakacaka vakadodonu, Turaga na Kalou, era cakacaka, Turaga na Kalou, na loma ni palimedi ena mataka vinaka nikua. Me ra tiko e kea, Turaga, me ra kila na noqu Kalou ni o kemuni sa biuti ira i kea. Me ra dau ni veiqaravi na noqu Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Dau ni veiqaravi na yalodina. Ena mataka vinaka ni kau laivi Turaga na Kalou na bula e sega ni vaka na lomamuni, na cakacaka vakalawaki ca. Under table Turaga na Kalou, back door, Tamaqu, ena mataka ni siga vinaka nikua. Au sega ni guilecava Turaga na Kalou, veitabacakacaka ni matanitu Turaga, veiministry Turaga na Kalou, permanent secretary. O vinaka vakalevu na noqu Kalou, na veituvatuva kece ga Tamaqu, ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na noqu Kalou, na neimami vanua keimami vakabauta. Matanitu Turaga na Kalou, sa kalougata na matanitu sa digitaka o Jiova. Kei na mataqali sa lesu ko kemuni na Kalou, muni, nomuni votavota. Vinaka vakalevu na yakavi ni mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veivakarautaki, vinaka vakalevu na matanitu ko Viti, na ka lelevu ena yaco. Ka lelevu Turaga na Kalou na cabe mai Tamaqu, sobu tu na vuku na yalomatua vei ira na veiliutaki. Matanitu Turaga na Kalou, na mataka ni siga vinaka nikua. Vakarokorokotaki tiko na yacamuni na mataka vinaka nikua, Jisu na iVakabula. Tamaqu, keimami sa cuva ena mataka nikua, keimami nanuma Turaga na vanua lomani qo ko Viti. Sa nanumi na nodra bula turaga bale, na veituraga bale o ira na Ratu Nayadi Nabulou Turaga. Vinaka vakalevu na yasana e 14. Vinaka vakalevu na yasana o Rewa, Tailevu, Naitasiri. O Turaga, vinaka vakalevu na yasana o Lau, Cakaudrove, Bua kei Macuata. Vinaka vakalevu na yasana o Ra, na yasana o Nadroga, Navosa, na yasana o Ba, na yasana o Namosi. Turaga, na yasana e 14 keimami sa nanuma na nodra bula na veiliutaki, na tokatoka, na mataqali, na yavusa, na veikorokoro. O ira Turaga era duri na veimataqali, na tokatoka, na yavusa. Keimami sa masu na noqu Kalou. Turaga Jisu, ira era veiliutaki, mera liutaki, mera liutaki mai vei kemuni. Au sa masulaka Turaga na nodra bula turaga bale, marama bale kei Viti. O ira Turaga era tu na veivanua, na veiyatu yanuyanu, keimami sa nanuma na noqu Kalou ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na yatu e Sau, vinaka vakalevu Turaga na vanua lomani qo ko Viti, keimami sa cabora, keimami sa laveta na kena veikau bula, na kawa tamata Turaga, o ira sa mai tiko, era sa mai wilika na noqu Kalou na vanua me sa nodra vanua. Ni qai yalololoma, ni qai liga loloma, ni mata loloma na Kalou. Matamuni me na maono, daligamuni me na vakarorogo, ligamuni me na dodo Turaga ki na vanua lomani qo ko Viti. Keimami sa masulaka na noqu Kalou ni o Viti ena bula ga ena vosa ni Kalou. Vinaka vakalevu Turaga, so na Turaga kemuni na vakaduria, era Turaga dina, era Turaga dodonu, era Turaga dau cakacaka vakasavasava. Vinaka vakalevu Turaga na bula ni veiliutaki. Vinaka vakalevu na vanua, vinaka vakalevu Turaga na kena veiliutaki, na yasana Turaga, na veivalenivolavola ni yasana, ira na turaga ni koro, na mataqali. O Turaga, keimami sa nanuma vei kemuni na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga Jisu, na bose vakoro, vinaka vakalevu Turaga, bose vakamataqali, bose vakayavusa, na bose vakavanua Turaga. Me na vakalou, me ra vakararavi na tamata vei kemuni Turaga ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na vanua lomani qo ko Viti. Cavuraki tani Turaga na yalo ni duidui, yalo ni vaqasiqasia Turaga, na yalo ni nanumi koya vata i koya ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na kemuni na dau nanuma Turaga na yalo ni lotu, na yalo ni toso i liu, na yalo ni cakacaka vata Turaga. Qo na masu sa cabo ena vukumuni Jisu, na iVakabula dina, dauloloma e dua bau ga. Jiova na Tama ni yaloi keimami, keimami vakavinavinaka Turaga na siga levu vinaka nikua. Keimami sa masulaka Turaga na lotu, na vanua oqo ko Viti Turaga. Keimami sa vakavinavinakataka Turaga ni dua ga na kosipeli Turaga. Kemuni mate na kauveilatai me rawa na bula kei na neimami vanua. Keimami sa masulaka Turaga na noqu Kalou. Vinaka vakalevu na tiki ni yago vaKarisito Turaga. Dua ga na vakabauta Turaga, dua ga na Mesaia, dua ga Turaga na Yalo Tabu, dua ga Turaga na papitaiso. Keimami sa masulaka Turaga nomuni na isoqosoqo lotu Turaga kece ga ena mataka ni siga nidai. Keimami sa cabora vei kemuni nodra bula na tamata ni Kalou Turaga, o ni vakaduria na veisoqosoqo lotu Turaga. Dua e yava, dua e daliga, dua e mata Turaga na Kalou, io tiki kece ga ni yagomuni Turaga. Ena mataka ni siga nidai keimami sa masulaka Turaga na Kalou ni qai ceguva na nomuni soqosoqo lotu Turaga, na qai vakatabuya Turaga, vakauasivi na kena vakaliuci na vosa ni Kalou na veisoqosoqo lotu Turaga. Kakua ni rogo na vosa ni tamata, me rogo na domo ni Kalou Turaga. Kakua ni vakararavi ki na tamata, me keimami vakararavi ki na nomuni vosa. Keimami sa masulaka Turaga na noqu Kalou. Vinaka vakalevu Turaga, cavuraki na yalo ni duidui, cavuraki na yalo ni veisei ni lotu Turaga. Religious spirit Turaga, keimami sa cavuraka ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu Turaga. Baleta na cava? Keimami sa vinakata me laurai na bula, neimami bula, neimami vuvale Turaga, na itikotiko. Keimami sa masulaka Turaga na Kalou, rawa duadua ga na vosa ni Kalou Turaga. Me na dabe Turaga na Kalou na kena qe Turaga na Kalou, na vanua me vakalou kina o Viti Turaga na nomuni vosa. Turaga na Kalou, me na kune na loma ni tamata Turaga, me cilivi na yalo ni tamata. Kakua na yalo ni lotu wale ga Turaga. Ka cata na vinaka, ka cata na veisau Turaga. Au sa masulaka na yalo ni veivutuni dina Turaga na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga, loma ni veisoqosoqo lotu kece sara Turaga. Au masulaka na nomuni Yalo Tabu Turaga me qai vakasavasavataka Turaga kemuni na taukei ni tutu ni cina Turaga, ni qai wavokita Turaga na itutu ni cina Turaga, na veisoqosoqo lotu, ni qai vakatabuya Turaga me sa nomuni. Keimami sa vakavinavinaka Turaga na siga levu oqo. Keimami qai masu ena vakanuinui ena vuku ni yacamuni Jisu, neimami Turaga, sa me neimami iVakabula dina e duadua. Emeni. Praise the Lord. Vei keda ga da vakarogo tiko mai, da sema tiko mai ena mataka ni siga nidai, au vakabauta ni Kalou ena vakayaco ka cakacaka mana. Qai qiri ga mai na naba oqo, na talevoni dabe, 3275136, 3275136. Se na talevoni na mobile, iko rawa ni text mai kina, 9072117, 9072117. Vakabauta ga, kevaka o vakarogo tiko mai, sarasara tiko mai, iko rawa ni tara na screen. Vakabauta ni Kalou ena vakayaco ka. Dua ga na qiri sa tiko qo. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ia, sa bula vinaka. Ia, bula vinaka. Ni vosa mai cake. Au kerekere tiko ga, ia, ni bula vinaka. Bula vinaka. Dua ga na, ia, dua ga na kerekere de rawa ni masulaki keitou vaveitinani. Ai. O me masulaki na marama tinaqu e vaka e dau tasogo tiko na nona tilotilo. Kei na noqu cauravou, ko se qai tauri vola ga na form 7 na last year. Qai vaka e tatadredredre tiko na nona via vuli tale na loma ni yabaki oqo. Emeni. Sa donu. Vata kei au, au a tuveu tiko na dra, vaka e tauri au balavu tiko na dra. Kena levu saka. Emeni. Haleluya. O, vinaka Jisu. Sa masulaka Turaga na Kalou na marama e qiri tiko mai na mataka vinaka nikua. Nikua na yaco na bula, nikua na yaco na veisereki, nikua na yaco Turaga na Kalou na cakacaka mana Turaga ki na loma ni vuvale ena mataka vinaka nidai. Au sa masulaka Turaga na Kalou na marama ni tinana ena mataka vinaka nikua, na tauvimate Turaga na Kalou na mosi ni tilotilo ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu iko mosi ni tilotilo. Au sa vakaroti iko ena mataka ni siga vinaka nikua. Biuta na bula. Sega ni dodonu mo tiko e keri ena yakavi ni mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na noqu Kalou Turaga na veivakabulai vua na marama oya. Ena oti Turaga na mosi ni tilotilo. Kemuni lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Se bera ni lekaleka na ligamuni me dodo, me dau i ai na veivakabulai ena mataka vinaka nikua. Au sega ni guilecava Turaga na cauravou ya Tamaqu. Fomu 7 Turaga na Kalou, sa oti na fomu 7. Vakasaqaqara na bula ni Turaga ni tavutu ki na tao. Mataka vinaka nikua me qai vakananuma Turaga ni kemuni na katuba. Koya na curu yani, na curu mai Turaga na Kalou, e vakamamautaki tiko na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na katuba tadola, vinaka vakalevu na veivakarautaki, vinaka vakalevu na cakacaka, na opportunity Turaga, na tertiary level Turaga na Kalou, na veika sa sasaga tiko kina ena mataka ni siga vinaka nikua. O, vinaka vakalevu Turaga na Kalou. Jiova Jaire, kemuni na veivakarautaki ena mataka ni siga vinaka nidai. Ena vakadinadinataka na cauravou ya ni bula tiko dua na Kalou, rawata na ka kece ga. Ka dredre vua na tamata, ka dredre vua Turaga na Kalou vei keimami, rawarawa vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Au sa masulaka tale ga Turaga na marama e qiri tiko mai. Tamaqu, mai na buredelana me cava na qeteqete ni yavana, na turavi dra balavu ena mataka vinaka nikua. Kevaka sa rawa Turaga na Kalou, 12 na yabaki. Au vakabauta Turaga na mataka vinaka nikua, ena bula na marama oqo ena mataka ni siga vinaka nikua. Baleta kemuni Turaga, au lailotu Turaga na Kalou, ni taura mada ga na itutu ni nomuni sulu, e rawa kina na bula. Ia sa masu na noqu Kalou, sa vakananuma na bula vua na marama ya ena mataka ni siga vinaka nidai. Vakarokorokotaki na yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Haleluya. Vakavinavinaka vakalevu vua na Turaga, talatala qase Orisi. Dua ga na text tiko qo, kerea ga me masulaki na ganequ e lasa tiko i tuba. Sega ni kauwaitaka tu na marama na watina kei iratou na luvena. Kerea ga me masulaki, kei na imatai ya, kei na ikarua ga, kerea me masulaki na noqu vuvale me rositataki tale na bula vakamatavuvale, bula ni veilomani, loma ni dua na matavuvale. Haleluya. Sa masulaka Turaga na imatai ni kerekere, na bula ni lasa i tuba, na bula ni dauyalewa. Turaga na veivesuki na noqu Kalou na mataka ni siga edaidai. Au sa cabora na bula na Turaga oqo. Au sa kaciva na yaca i Jisu na mataka nikua. Kakua ni mai veivakatotogani tiko. Turaga Jisu, vu ni ca. Au sa cavuraka, au sa talaraka, vakatikitiki tani. Turaga ni restore-taka Turaga na nodrau bula vakaveiwatini. Vinaka vakalevu Turaga ni mataka ni siga edaidai. Kemuni na cakacaka mana, kemuni na veisereki. Mai na bula Turaga ni lasa vakavuravura. Turaga na ikarua ni ulutaga ni masu. Au sa masulaka Turaga na matavuvale. Turaga sa mai kasere. Turaga sa mai tao. Au masu na noqu Kalou na yaca i Jisu. Turaga na mataka nikua ni restore-taka na matavuvale. Ni vakalesuya Turaga na imatai ni loloma. Ni vakalesuya Turaga na imatai ni veivinakati Turaga na mataka ni siga edaidai. Kaya na iVola Tabu na Luke 1:37. Na ka sa dredre vua na tamata, e sa rawarawa vua na Kalou. Tamaqu na mataka ni siga edaidai. Au sa kaciva na matavuvale. Au sa kaciva na bula nei Na, na bula nei Ta Turaga. Na matavuvale me na veilesuvi na mataka nikua. Ena yaca i Jisu. Turaga keitou sa masu ena vakabauta, ena vakararavi. Ena vukumuni Jisu. Na iVakabula dina, dauloloma e dua bau ga. Talatala qase Eroni, kerea ga me masulaki ga na bula ni senikau, e bo tiko na uluna, sega wale ga ni bo, e vuvu tale tiko ga. Kena ikarua, kerea me masulaki na dua na marama oqo, dua na turaga oqo, mosi tiko na noqu itilotilo. E yacana ko Joni. E sema sara tiko mai qo i Nakasi. Nona itilotilo e mosi tiko. Karua ga ni ulutaga ya me masulaki. Praise the Lord. Turaga, keimami vakavinavinaka Turaga na siga vinaka nikua. Turaga, vinaka vakalevu na veivakabulai na gone yalewa ya Turaga, au sa masulaka na nona bula. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou, sega ni lekaleka na ligamuni me ni dau ia na veivakabulai. Turaga na Kalou, na yago ya Turaga na nomuni vale. Keimami sa vakatikitikitaka Turaga na tauvimate kece ga, na vuce kece ga Turaga na Kalou, na veimosi kece ga Turaga. Keimami sa cavuraka na kaukauwa ni yacamuni Jisu. Na noqu Kalou, qori na nomuni vale, ni vakatabuya, vakaseva laivi na cakacaka ni butobuto kece ga. O na gasau vidi ni tevoro, taro, Turaga na Kalou, na vosa ni tamata. Oh, the spirit of infirmity, we bind you in the name of Jesus. Turaga na Kalou, keimami sa cavuraka, Turaga. Vinaka vakalevu, Turaga na Kalou, na masulaka mai Nakasi. Au sa masulaka na bula, Turaga, ni turaga oqo. Nona gagadre, Turaga. Vinaka vakalevu, Turaga na Kalou, kemuni na vakayaco ka. Veisotavi, Turaga na Kalou. Cakacaka mana, Turaga na Kalou. Cavuraki na veiyalo ni vakatatao. Cavuraki na yalo, Turaga, ni tawa vakabauta. Cavuraki, Turaga, na yalo ni vucu. Cakacaka ni butobuto kece ga keimami sa vauca, Turaga. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu, Turaga. Sa na oti na vuce, Turaga. Sa na kune na bula, Turaga. Vei kemuni sa lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara, Turaga. O na Kalou cakacaka mana, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Nomuni vosa, Turaga, na tekiduru kina duru kece ga, ena vakatusa na veiyame kece ga. Keimami sa ciqoma, Turaga, na veivakabulai, neimami votavota, Turaga. O na karua ni Atama, kemuni na cakacaka mana, Turaga. Ena siga levu vinaka nikua, vinaka vakalevu, Turaga, na aua vinaka oqo. Keimami qai masu ena vakanuinui e yacamuni Jisu neimami Turaga, Vakabula dina e duadua ga. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Ia, ni bula vinaka. Mai. Praise the Lord. Amen. Ia, ni vosa mai. Ia, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Ia, ni bula vinaka. Ia, keitou sa rogoci kemuni, ni vosa mai. O kerekere na, o kerekere me masulaki mada na yavaqu. Ia. E dau momosi vakalevu, e nunu mosi ruarua. Emeni. Okay, vakabauta na Kalou. Hallelujah. Vinaka. Jiova na neimami Vinaka vakalevu Turaga, sa Turaga. Mavoa tiko na yavana, mosi tiko na yavana, sa masulaka. O na qurulasawa, na duruna, bilo ni duruna, au masulaka Turaga, na lewe ni duruna, au masulaka Turaga, o sa vakarota noqu Kalou, malumalumu tiko na nona taubale, sega ni taubale vakavinaka. Kaukauwa ni yacamuni Jisu sa vakarota na mosi ni yava. Au sa cavuraka ena yaca i Jisu. O iko na mate ni yava, lako tani. O iko na mosi ni duru, lako tani. O Turaga, mate vakadraki ena yaca i Jisu. We come against that sickness right now. In the mighty name of Jesus, we uproot it. Lako tani. Ena yaca i Jisu, biuta na yava, biuta. Au sa ciqoma na vakabauta na bula, ciqoma na sereki, ciqoma na cakacaka mana. Mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu ni kemuni ko Jiova Rafa, Kalou ni veivakabulai. Vinaka vakalevu ni na toso ni na yavala vua na Turaga. Duri tale, taubale tale, ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ciqomi tiko na bula, kaukauwa ni yacamuni Jisu neimami Turaga, sa yaco me neimami vakabula. Emeni, emeni, emeni. Praise the Lord, vei talatala qase, dua ga na text tiko. Dua na marama e text sara tu mai Tavua. Kere tiko o koya me masulaki ga na dakuna, e mosi tu ga, kena batabata tale ga. Emeni. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Karua ga ni text, talatala qase, mai Tavua ga, marama e qiri tu ga mai, e text tu ga mai. E mosi tu ga na dakuna, batabata. Kena karua masulaki ga e dua na cauravou, e text sara tiko mai Nausori. Nona vuli ka e vaka e tatao, kerea ga me masulaki. O, vinaka vakalevu Turaga. Sa vakaleleci na qaqa ni masu qo Turaga na Kalou na vanua vei ko Tavua na mataka vinaka nikua vua na marama. E Turaga na Kalou e text tiko mai na mataka vinaka nidai. O ni kemuni kuita Turaga na Kalou keimami sa vakabulai kina. O sa masulaka Turaga na Kalou na mate ni batabata. O sa masulaka Turaga na Kalou na mavoa makawa ena mataka vinaka nikua. Turaga na Kalou e veisala kece ga e muria mai na sala ni tauvimate ena mataka ni siga vinaka nikua. Mai vakavuna kina na butu ni daku ena mataka vinaka nikua. Au sa vakarota mosi ni daku ena yaca i Jisu, mo biuta na bula ni marama qori ena mataka ni siga vinaka nidai. Vinaka vakalevu na noqu Kalou na nomuni dra savasava ni na ubiraka na nona bula Turaga na mataka vinaka nikua. Me na vakila na veisau, me na vakila na veivakabulai, me na vakila na mamada na marama oqo ena mataka ni siga vinaka nidai. Baleta kemuni na Kalou ni ko ni lako mai, ni ko ni sotava e dua na bula taucoko, na vakacegu, na sautu, na saulagilagi, veivakabulai ena mataka ni siga vinaka nidai. Keimami sa ciqoma na veivakabulai vua na marama Turaga na Kalou, text tu mai Tavua ena mataka ni siga vinaka nikua. Sega ni guilecava tale ga Turaga na Kalou, cauravou, text tu mai Nausori ena mataka vinaka nikua. O vinaka vakalevu Turaga na tatao ni ka ni vuli ena mataka vinaka nidai. O vinaka vakalevu na noqu Kalou na mataka ni siga vinaka nikua. O Turaga na Kalou sa masulaka Turaga na bula ni cauravou ya. Turaga keitou beka so na case, keitou beka so na vosa muri, keitou beka so na vosa mai na koro, keitou beka so na vosa yaqona, keitou beka so Turaga na Kalou e so na cabocabo ni soro makawa e cabori tu vua na cauravou oqo Turaga, me vakatawayagataki na nona ka ni vuli. Nikua sa muduki na kaukauwa mana yacamuni Jisu. O vinaka vakalevu Turaga na Kalou na nomuni buka waqa vakalomalagi. Vakamaqesetaka vakadua Turaga na Kalou na veiwaka tu ni mate ena mataka vinaka nikua. O vinaka vakalevu sa vosataki na vuku, yalomatua vua na cauravou oqo ena mataka vinaka nikua. Me na vakadinadinataka Turaga ni sa veisau na nona ka ni vuli ena mataka ni siga vinaka nikua. Sa qai masu na Kalou, sega tale dua na keitou na masuta. Yacamuni ga Jisu na iVakabula dau loloma e dua bau ga. Amen. Praise the Lord. Ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Emeni. Dua ga na text e tiko qo, talatala qase Orisi. Qo na text e wiliki tiko mai. Ni sa bula vinaka, qo ga o Seini, kerekere ga me masulaki na noqu settlement visa. Au apply taka tu meu lako vata kei neitou ta o Malakai i Igiladi. O koya e British Army tiko, sa dua na ka rau saga tiko, rau sa apply oti mai na vula o Epereli, sa rau saga tiko me approve taki. Kere tu ga ya, qai masulaki tale tu ga na luvedrau ena mataka ni siga nikua. Emeni. Me rawa ni dua na masu vei keda tale ga na sema tiko mai. So beka e vakarorogo tiko, so sema tiko mai na mataka nikua. Lako curuma tale tiko ga na visa, na tauvimate, so na ka e kerei tiko mai, veitautauvata na nomuni vakasama. Tara na TV, vakabauta. Ena yaco na veisereki, na veicakacaka mana ni Kalou ena mataka ni. Jiova na Tamai keimami, sa masulaka na bula ni Seini ena mataka nikua. Turaga, rau sa apply vakavica na nodrau visa. Turaga, kaya na iVola Tabu, a nei Jiova ko vuravura, veivanua kece ga era sa tiko kina. Kaya na qase o Jeremaia, na Jeremaia 32:27. O yau na Kalou ni veitabatamata kece ga. Dua li na ka e dredre vei au, Turaga, au sa masulaka na nona bula na processing officer, na computer e process kina, Turaga. O ratou na tiko i loma, o ratou lewa, o ratou na vakatulewa. Turaga, o ira kece oqo era nomuni. Au sa masu na noqu Kalou ena vakabauta. Turaga, o rau na veiwatini me rau vakabauta. Bula ni Seini kei na marama na oti na British Army, Turaga. Ni na cakacaka mana, Turaga, kemuni na veivakarautaki, veisotavi, Turaga, ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu, Turaga, na cakacaka mana. Vinaka vakalevu, Turaga, na cakacaka ni vakabauta. Vinaka vakalevu, Turaga, na qaqa ni masu mai na Mai TV studio, mai Toorak, Turaga, kemuni na cakacaka mana kina. Vinaka vakalevu, Turaga, keitou sa ciqoma na isau ni masu, keitou sa ciqoma na visa. Turaga, na ikarua ni wasewase ni masu. Vinaka vakalevu, Turaga, nona bula na cauravou. Vinaka vakalevu, Turaga, na nomuni veivakarautaki. Vinaka vakalevu, Turaga, na mataka ni siga edaidai. Turaga, na dredre e lako curuma. Turaga, na ka beka e dredre tiko e matana, Turaga. Au sa masu na noqu Kalou na mataka nikua, ni kemuni na cakacaka mana, kemuni na dolava na katuba, kemuni na veivakarautaki, Turaga. Me na vakabauta, Turaga, me na qai tukuni yalotaka ni na dua na siga, Turaga, na qaqa ni masu, na masu mai na Mai TV studio, Turaga, kemuni Kalou dau cakacaka mana. Kaya na Aisea 59, sega ni lekaleka na ligamuni mo ni na veivakabulai. Se didiva na daligamuni, Turaga, mo ni dau rogoca na qaqa ni masu. Kemuni Kalou dau rogo masu, kemuni Kalou yalodina. Turaga, na cauravou oqo ena qai tukuni yalotaka na veivakabulai levu, na veisereki, na cakacaka mana ni cakava ena mataka nikua. Keitou masu ena vakavinavinaka, vukumuni Jisu na iVakabula. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Emeni, ni bula vinaka. Io, ni sa bula. Ia, bula vinaka mai. E dua na noqu kerekere. Ia. Kerea ga meu masulaki. Mai. Io, e mosi na uluqu, mosi na dakuqu. E bibira tiko ga mai na uluqu. Emeni. Kerekere ga, kerea meu masulaki. Emeni. Jiova na Tamai lalai keimami, keimami sa vakavinavinaka, Turaga, na bula nei Nauia, qiri tiko mai na aua vinaka oqo, Turaga. Keimami sa vakavinavinakataka, Turaga na Kalou, sa cabora na nona bula ena qeteqete ni ligamuni, Turaga. E yago oqori e nomuni, kemuni vakatabuya na nomuni dra mai na bukabuka ni yavana ki na buredelana. Au sa cavuraka spirit of infirmity. Au sa cavuraka na yalo ni tauvimate. O iko sega ni nomu vanua oqori. Lako ki na vanua sega ni vakabotona, Turaga. Na vanua dravuisiga, na qara sega ni vakabotona. Turaga, keimami sa masulaka, Turaga. In the authority of your name and the power of your name, we arrest, O Lord, every spirit of infirmity. Turaga na Kalou, veivakatotogani tu, sega ni qaravi tu kina na itavi ni vuvale. Keimami sa cudruva, Turaga, na kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Turaga, nomuni dra, Turaga, na qai boroya na bula ni bula, bula ni Nauia, Turaga, kei na nona vuvale, na nona itikotiko e tiko kina, ni qai vakatabuya, Turaga, ena nomuni dra, Turaga, mataka ni siga nidai. Keimami sa ciqoma na bula, Turaga, kemuni na Kalou se bera vakadua ni sa bau veisau, na Kalou cakacaka mana, Turaga, na Kalou na aua vinaka oqo. Vinaka vakalevu, Turaga, keimami ciqoma na vakabauta, release-taki na bula, Turaga, release-taki na taucoko, release-taki na restoration, Turaga, ni bula vakayago, Turaga, ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu, Turaga, na aua vinaka oqo. Keimami qai masu ena vakanuinui ena yacamuni Jisu, neimami Turaga vakabula dina e duadua ga. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Mai. Ni bula vinaka. Emeni, ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Praise the Lord. Vei keda ga da qiri tiko mai, vei keda tale ga da text tiko mai. Nanuma tiko ga na naba ni talevoni qo, 3275136. Ke ko text mai, 9072117. Kevaka ko qiri tale tiko ga mai, au kerea mo vakayawaka mai na screen me rawa ni matata vei keitou ni tou ciqoma tiko na nomu qiri. Praise the Lord. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Talatala qase Naitila, kerea ga me masulaki ga e dua na marama qo, yacana o Lucy Toganivalu. E tauvimate, mate e cancer. Sa lesu mai valenibula, sa chemo oti, sa qai toso sobu tu ga na bula. Kerea tu ga me masulaki, gauna qo e sarasara sa tu ga mai. Emeni, e? Turaga, au sa masulaka na bula nei Lucy Toganivalu ena mataka vinaka nikua. Turaga na Kalou, na mata ni screen ena mataka vinaka nidai. Au sa cavuraka na mate ni cancer ena mataka vinaka nidai. Sa sega ni rawa mai valenibula, sa toso sobu tu ga na bula ena mataka vinaka nikua. Io, kemuni na itaukei ni bula, o kemuni Turaga na Kalou, Kalou ko ni rawata na ka kece ga. Kaya na nomuni vosa Turaga na Kalou, Luke 1:37. Na ka sa dredre vei vuniwai, na ka sa dredre vua Turaga na Kalou vei keimami, sa rawarawa duadua ga vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Me keimami lako tale vei cei Turaga na Kalou, me keimami kunea kina na bula? Ni bula e tiko duadua ga vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Ka biuta Turaga na Kalou, me keimami vakaraici kemuni matua. Baleta o kemuni ga Turaga na Kalou, ko na solia ena mataka ni siga vinaka ni sa masulaka Turaga na bula ni marama oya. O Turaga na Kalou, sa masulaka Turaga na bula. Au cabora vei kemuni Turaga na Kalou, sa vosataka na bula vinaka. Cancer Turaga na Kalou na oti. Sa na oti Turaga na cancer nikua. Ena mataka ni siga vinaka, rua na veikalikali Turaga na Kalou. Na kena mate ena mataka ni siga vinaka nikua. Turaga, nikua na vakayaco ka ko lomalagi. Nikua na veivakabulai kei kemuni Turaga ena mataka vinaka nidai. Nikua kemuni na restore-taka na bula ni marama e sarasara tu mai television. Me na vakila Turaga na nomuni lumu, vakila na nomuni veivakabulai, vakila na nomuni veisereki. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Turaga, baleta o kemuni Turaga na Kalou, ni lako mai me rawa na bula. Wai ni kemuni kita Turaga, na vakabulai kina na marama oqo ko Lucy Toganivalu. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Vakarokorokotaki na yacamuni Jisu. Ena mataka vinaka nikua. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Io. Kerekere tiko ga ni na marama na tinaqu, kerea ni masulaki ga na nona tubu ni dra. Amen. Na tauvi mate ni ua, na mate ni suka, kece na vu, kei na vuce ni domo. Amen. Sa na o marama na tinaqu o Sharon. Amen. Sa donu. Haleluya. Naka Jisu, naka Jisu. O, e qiri tiko mai Turaga. Na mate ni suka, Turaga, na mosi ni ua, Turaga, na mate vuce. Au sa masu na noqu Kalou na mataka ni siga edaidai. Au sa vakatusa na bula. Au sa vosa Turaga ki na mate vagalala vakatikitiki tani. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Kakua ni mai veilasutaki tiko. Turaga, au sa cudruva na yalo ca, na yalo veve, yalo mai bulu, na yalo mai eli, na vosa minimini, na vosa muri. Turaga, au sa vakarota na mataka ni siga edaidai. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Turaga, keitou sa vakatusa na bula. Turaga, keitou sa vakatusa na bula e taucoko. Na veisereki ena mataka ni siga edaidai. Turaga, kemuni na vuniwai ni veivuniwai. Kemuni Turaga, gone dau cava kina na kaukauwa vakatamata. Ni qai tekivu Turaga. Nona bula na nau Turaga na mataka ni siga edaidai. Turaga, na veimosi kece ga ni yago. Na mate ni suka Turaga. Na veimate kece ga e tauvi koya tiko. Ena mataka nikua au sa vakaroti iko. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Vagalala vakatikitiki tani. Turaga, sa vakatusa na bula. Keitou sa ciqoma na bula na mataka nikua. Vinaka vakalevu na bula sautu, na bula saulagilagi. Vinaka vakalevu Turaga na veivakabulai na mataka nikua. Cakacaka mana. Mo ni rokovi, mo ni laveti. Masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Haleluya. Talatala qase Ron, e dua ga na marama e text mai qo. Kere tiko o koya me masulaki ga rua na luvena. Rau sa matanitu ga, kere karua, e tiko tale ga na drau kisi ni veilewai. Karua ni text e kere tiko ga dua na marama. Me masulaki ga na vorena, ena bogi sega ni moce rawa. Vata ga kina na dakuna. Ia na kata sara tu ga na bula gauna oqo. Jiova na Tamai, na Kalou i keimami, keimami vakavinavinaka na siga levu vinaka nikua. Turaga, vinaka vakalevu Turaga na Kalou na bula ni daumatei ena vuvale ya Turaga. Kauta mai na veivakalolomataki Turaga. Keimami sa cudruva ena kaukauwa mada ni yacamuni Jisu. Yalo ni yalowai, yalo ni vakaveitalia. O Turaga na Kalou, na yalo Turaga na Kalou ni sega ni vakarokorokotaka. O Turaga na yago ya Turaga. Au sa cavuraka Turaga. Cakacaka ni butobuto kece ga Turaga ni veivakatotogani ni vu ni ca. Ki na bula ya Turaga na Kalou, keimami sa vakarusa, keimami sa cavucavuraka ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. O Turaga ni release-taka na yalomatua, yalo ni rerevaka na Kalou, yalo ni vakatulewa dodonu, yalo ni vakasama Turaga na Kalou vinaka. Au sa masulaka Turaga na Kalou, vinaka vakalevu Turaga na Kalou na vuvale ya, me na veisau Turaga, ni kemuni rawata na ka kece ga, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Turaga, ena mataka ni siga edaidai. Keitou sa ciqoma na vakabauta Turaga, kemuni na restore-taka tale na bula, Turaga na Kalou vakaveitinani, ena mataka ni siga edaidai. Masulaka tale ga Turaga na karua ni kisi, na marama ya Turaga, vuce tiko na vurena, mosi tiko na daku Turaga, nomuni na yago ya Turaga, keimami sa cudruva the spirit of infirmity. Oh Father, we pray against every form of sickness. Turaga, keimami sa cavucavuraka Turaga, yalo ni tauvimate, yalo ni mosi, yalo ni vuce, o ni tara na viciko, na lewe, na sui, na uto ni sui, ni tara na kuli Turaga, ni tara na veiyata kece ga, na uto, Turaga na Kalou, na veigacagaca kece ga, keimami sa masulaka Turaga, vua na bubului ka ni ligamuni Turaga, ni vakatabui na nomuni dra, we ni kemuni kureitaki keimami sa vakabulai kina, keimami sa ciqoma na bula Turaga, ena mataka ni siga edaidai, qo neimami qaqa ni masu, keimami masu ena vakavinavinaka, ena vuku ni yacamuni Jisu neimami Turaga, neimami iVakabula. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Sa kerekere tiko ga qo, kerea ni dau tauvi au tiko na sasala ni dua kei na mosi ni daku. Kerea ni kerea ga na nomuni veimasulaki Turaga na italatala. Emeni. Sa donu. Emeni. Turaga, au sa masulaka na turaga e qiri tiko mai Tavua. Kaukauwa ni yacamuni Jisu. Mosi ni galegale, mosi ni bati. Au sa masulaka na yaca i Jisu. Au sa vakarota Turaga me kau laivi, vakatikitiki tani. Ena yaca i Jisu. Father, you are the name that is above every name. Miracle will take place right now. Au sa vakarota na mosi ni bati. Lako laivi, lako tani, biuta, manumanu ni mate, lako tani. Yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na oti vakasauri. O vinaka vakalevu Turaga na ua ni bati, au sa masulaka, galegalena. Vinaka vakalevu ni veivakabulai na veisereki. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Oti na mosi. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase Naitila. E dua ga na text e lako tiko mai qo. Kerea tiko ga dua na marama e text mai qo. Me masulaki ga na nona bula ga. Gauna sara ga e dabe tiko kina qo, e text sara tiko ga mai qo. Tukuna o koya, au kerea ga me masulaki neirau bula vakaveiwatini. E levu na gauna yavala. Veiba, veivala sa lako tu ga. Sa sega ni control taki na nodrau bula vakaveiwatini. Vaka sa veivakamaduataki vei ira tale na neighbors eso. Me masulaki ga na ulutaga. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na mataka edaidai. Sa masulaka na bula ni vuvale oya. Na veigagadre Turaga na Kalou rau gagadre mai kina. Ena mataka vinaka nikua na yalo ni veivakamaduataki. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Na lasu Turaga na Kalou. Dokadokani tevoro ena mataka ni siga vinaka edaidai. Yalo sega ni vaka na lomamuni. Mai lasutaka tu na tevoro ki na nodrau bula. Kauta mai na veivakacacani. Kauta mai na veiqati. Kauta mai na veivala, kauta mai Turaga na Kalou na mataka ni siga vinaka nikua Turaga. Na sega ni yalovata na mataka vinaka nikua. Turaga o kemuni vinakata na matavuvale me veilomani. Kemuni Turaga na Kalou ko ni vauca na vuvale. O kemuni Turaga na nomuni inaki Turaga na Kalou me duru ni dua na vuvale. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Au sa masulaka na nodrau bula na veiwatini. Ena mataka vinaka nidai. Turaga qai vakalesuya vei rau na bula ni veilomani dina. Me rau lomani kemuni Turaga na mataka vinaka nikua. Na taumalua ni vosa, na bula ni veirogorogoci, na bula ni veilomani Turaga na Kalou. Me na basika na vakacegu, vakacegu Turaga na rau vakasaqara. Haleluya, na mataka vinaka nikua Turaga. Me rau na kunea Turaga na Kalou, na mataka ni siga vinaka nikua. Au sa masulaka Turaga na Kalou, na loma ni vuvale. O Turaga na Kalou, rau sa madua. Ena mataka ni siga vinaka nidai. Vinaka vakalevu na noqu Kalou, ni qai tara ga na mata ni yalodrau. Me rau vakamalumalumutaki rau ruarua. Me rau dau veivosoti. Me rau dau veiciqomi. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Ena qai basika Turaga na Kalou na sautu. Ena qai basika Turaga na Kalou na vuavuai. Ena qai basika Turaga na Kalou na taucoko ni matavuvale. Baleta Turaga na Kalou, me rau sa veivosoti na turaga veiwatini ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na mataka ni siga vinaka nikua. Sa vakarokorokotaki tiko na yacamuni. Jisu na iVakabula. Amen. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Ai, ni bula vinaka. Io. Emeni. Bula re. Bula re. Isa, au kerekere. Ai. Kerekere ga me, ia, mosi ka viru hena, rena, yavana, viru. Amen. Hena rua, luveku, vivi wa taligana. Amen. Tiko mai na mataka ni siga edaidai. Na masu mai na Mai TV studio na mataka nikua Turaga. Na mosi Turaga e tauvi koya tiko na mataka nikua. Au sa masu na serena Turaga, na mosi ni daliga, na veimataqali mosi ga. Au sa vakarota na kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena mataka ni siga edaidai Turaga, kemuni na vuniwai ni veivuniwai, kemuni na vuniwai levu ni veisereki, ni veivakabulai na mataka ni siga nikua. Nona bula na mana na luvena Turaga. Au masulaka na mataka nikua Turaga. Na ka e lako curuma tiko na dredre Turaga. Au sa masu na noqu Kalou. Ni kemuni na cakacaka mana, kemuni na veisereki, kemuni na veivakabulai na mataka nikua. Turaga ni qai vakataucokotaka na matavuvale. Turaga na tauvimate, na yalo ni tauvimate Turaga au sa cavuraka. Au sa vakatikitikitaka Turaga. O na yalo mai bulu, na yalo mai yali, na vosa minimini, na vosa muri, na yalo ca, na yalo veve. Turaga vakatikitiki tani, vagalala tani ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Me ratou na qai tukuni yalotaka Turaga. Veisereki, cakacaka mana na mataka nikua. Veivakarautaki. Mo ni vakarokorokotaki na Kalou, Jisu na iVakabula. Emeni. Haleluya. Talatala qase Ron. Dua ga na text tiko qo, kerea ga ke rawa ni masulaki ga na bula ni dua na cauravou, o Elia Barabi. Ena nona saga tiko na golegole i Igiladi, ena bula vakacakacaka. Kerea ga me masulaki ya. Kena ikarua ga, kerea ni masulaki ga neitou bula vakaveitinani. Dua na marama e kerea tiko ga mai qo, dredre tiko ni na bula vakamatavuvale. Kerea tiko ga me masulaki ya, me tiko na veilomani e loma ni matavuvale. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Yes, Lord. Mai, ni vosa mai, ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Emeni. Vinaka vakalevu Turaga, keimami sa vakavinavinaka na siga levu vinaka nikua. Vinaka vakalevu na bula nei brother Elia Turaga, lako tiko mai na masu ena mataka ni siga edaidai. Turaga na Kalou, nona ituvatuva me lako i Igiladi, me lai cakacaka Turaga na vanua levu ko Igiladi. Turaga, au sa masulaka Turaga na Kalou na opportunity qo kemuni sa biuta vei koya. Au masulaka na nona visa, au masulaka na sau ni visa, au masulaka na interview, au masulaka Turaga na Kalou na training kece na lako curuma, au masulaka na vanua na lai tiko kina. Turaga, kemuni na Alifa, na Omeka, na ivakatekivu, na ivakataotioti. O Turaga, na veisolisoli vinaka e lako mai vei kemuni. Keimami sa dabe ena vakabauta ena siga levu vinaka nikua. Nomuni tamata Turaga na Kalou, nuiqawaqawa tiko ena vuku Turaga na Kalou ni nona application. Au sa masulaka Turaga, katuba kemuni dolava, sega ni dua na tamata rawa ni sogota. Katuba ni sogota, sega ni dua na tamata e dolava. Keimami sa vakavinavinakataka Turaga na Kalou, kemuni na vakayaco ka. Na Kalou ni rawata na ka kece ga, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. O na Kalou cakacaka mana Turaga, ni qai takosova na nona bula. Ni qai veivakarautaki Turaga, cavuraki Turaga na Kalou na yalo kece ga e vakatataotaka na application oqo Turaga. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu Turaga, keimami sa ciqoma Turaga, na Kalou ni cakacaka na veiyasana kece ga, na Kalou o tiko na veiyasana kece ga. Vinaka vakalevu Turaga na noqu Kalou, na nomuni na vakayaco ka ki na nona bula, brother Elia, ena mataka ni siga edaidai. Turaga na bula nei Nauya, au masulaka na bula ni vuvale, yavavala tiko na bula ni vuvale. Turaga na Kalou, sega ni kune tiko kina na veilomani, sega ni kune tiko kina na vakacegu Turaga. E sega ni nomuni inaki Turaga. Au sa masulaka Turaga na Kalou. O ciqoma na yalo ni veivosoti. Au sa masulaka Turaga na Kalou, na yalo Turaga na Kalou ni veirogorogoci. Au sa masulaka Turaga na Kalou, na yalo ni loloma dina. Au sa masulaka Turaga na Kalou, na yalo sa lako mai vei kemuni Turaga. Ena mataka ni siga edaidai, cavuraki na yalo ni veiba, cavuraki Turaga na yalo ni duidui, cavuraki na yalo ni viavialevu, cavuraki Turaga na yalo sega ni vaka na lomamuni. Turaga na Kalou, mai kauta tiko mai na duidui na loma ni vuvale. Keimami sa ciqoma Turaga na cakacaka ni Yalomuni na Yalo Tabu, ni na curuma na vuvale ya, curuma na nau ya, curuma na turaga ya. O Turaga na Kalou, ni qai cakacaka yaco Turaga, ni qai cakacaka mana. Ena mataka ni siga edaidai, vinaka vakalevu na sau ni masu. Keimami sa ciqoma na vakabauta ena mataka ni siga nikua, ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Turaga, au sa masulaka tale ga dua na marama Kalesita mai Savusavu. Cabora nona bula. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Keimami sa vakavinavinaka mai Savusavu. O Turaga, ni veisiko i Savusavu, ni vakayaco ka, ni veisotavi. O Turaga, na itikotiko Turaga, na vale tiko kina, na davodavo tiko kina. Turaga, au sa masu, na Kalou ni rawata na ka kece ga, sega ni dua na ka dredre vei kemuni. Na Kalou cakacaka mana, o ni vosa vakarorogo na ua, o ni vosa vakarorogo na cagi. O na Kalou kaukauwa, keimami sa vakavinavinaka. Vinaka vakalevu Turaga ni tara na viciko, na lewe ni sui, na uto ni sui. O na dra, na dra Turaga, na veinuinuitaki ni dra. Keimami sa vakavinavinakataka Turaga. We receive, oh Lord, healing. We receive restoration. We receive wholeness in the name of Jesus. Keimami sa vakavinavinakataka Turaga na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Masulaka. O na bula ni turaga ya Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu na cakacaka. Vinaka vakalevu na promotion. Vinaka vakalevu na vakayaco ka Turaga. O veisau na wai me waini. Turaga na Kalou, keimami sa vakavinavinakataka Turaga na Kalou. O Turaga na Kalou, na kana e 5000, na rua na ika 50 madrai. Turaga, keimami sa vakavinavinaka Turaga na Kalou. Nomuni vuravura. Vinaka vakalevu ni na toso. Vinaka vakalevu ni na yavala. Vinaka vakalevu ni na vakayaco ka na Kalou. Ena mataka ni siga. Ciqoma tiko na bula. Sereki ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena mataka ni siga nikua. Hallelujah. Praise the Lord. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ai, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Talatala Mesa ni Tila, e dua ga na text e tiko qo. Kerea ga ni masulaki tiko na dua na cauravou mosi tiko na tabaqu e Maui, kei na neitou veilewai tiko na ka 16 ni siga ni vula oqo. Kena ikarua ga, dua tale na text e tiko qo, kerekere ga me masulaki. Dua na vanua au biu ivola tiko kina, ka ni vaqara cakacaka, vakatalega kina na noqu qito, kerekere sara ga vakabibi talatala me masulaki mai ya. A yaca ni cauravou oqo Apenisa Gaqo. Praise the Lord. O vinaka vakalevu Turaga na mataka ni siga vinaka na idai. Sa masulaka na matai ni cauravou Turaga, na yalo ni kerekere, na yalo ni gagadre, Tamaqu, na mataka vinaka nikua. Nomuni vosa e kaya vei keimami, dou lako mai vei kemudou vakadua ga sa oca, dou colata na icolacola bibi, o kemuni na veivakacegui. Baleta Turaga na Kalou ni kemuni ko ni rawata na ka kece ga. Sa masulaka na bula ni cauravou ya, mosi ni taba i Maui Turaga na Kalou na mataka vinaka nikua. O Turaga na Kalou sa vauca, sa cudruva. O Turaga na Kalou sa tagutuvi ena mataka vinaka nikua. Na yalo Turaga Turaga na Kalou ni veivakatoveimataki ena mataka ni siga vinaka nidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou ni ratou veilewai. O vinaka vakalevu Turaga na Kalou, kemuni na totaka ga na dina. Baleta kemuni na vu ni dina ena mataka ni siga vinaka nikua. Kemuni na sega ni lako ina mawi kei na matau. Kemuni na duri ga na dina ena mataka vinaka nikua. Na veilewai ya Turaga na Kalou, kemuni na totaka ga na dina ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na cauravou ya. O Turaga na Kalou, ena mataka ni siga vinaka nikua, bula ni vaqara cakacaka. Sa biu na application letter Turaga na Kalou, veivola ni cakacaka. O vinaka vakalevu Turaga na Kalou, kemuni na katuba ena mataka vinaka nidai. E se bera Turaga na Kalou ni bibi na daligamuni mo ni dau rogoca na masu. Kemuni Turaga na Kalou ko ni kila na tucake kei na dabe sobu ni cauravou ya. Ena mataka vinaka nikua, nomuni vosa e kaya vei keimami Turaga, ko e toro vei kemuni dodonu me vakabauta. Ni sa bula ko Jiova, sa dau saumi ira tale ga sa dau vakasaqarai koya. Au sa masu na noqu Kalou ena mataka vinaka nikua. Cauravou ya Turaga na Kalou ena qiriti mai ena dua na loma ni siga, na loma ni macawa mai qo, me laki interview Turaga na Kalou. Na vanua sa laki biu kina Turaga na nona application letter ena mataka vinaka nidai. Baleta Turaga, e se sega tu ga ni dua na ka e dredre vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Tou sa ciqoma Turaga na Kalou na veivakarautaki vua na cauravou ya. Sa ciqoma na cakacaka, sa ciqoma Turaga na Kalou na nomuni veivakabulai vua Turaga na matai ni kerekere ena mataka vinaka nikua. Sa qai masu Turaga na Kalou, yacamuni Jisu na neitou isoro, a iVakabula dau loloma e dua bau ga. Emeni. Praise the Lord, ni bula vinaka. Talatala qase Orisi, dua ga na text tiko qo. Kere tiko ga mai, kere ni, dua na text tiko qo talatala qase, kere ga me masulaki mada na noqu bula, ni se sega au vinakata bula savasava, na bula vakayalo ga, sa dua na ka nona lotu tiko vakavuravura tiko ga. Ke vinakata o koya me muria sara ga vosa ni Kalou, me bula, me bula savasava. Aleluya. Turaga, keitou sa masu na noqu Kalou na mataka nikua. Na text e lako tiko mai Turaga, nona gagadre. Sa vinakata o koya na Kalou me lotu vakayalo, ka lotu vakaidina. Sa masulaka nona bula. Au sa cavuraka tani Turaga na yalo ni lotu vakaca, na loko na yalo ni lomani vuravura, na yalo ni vakarorogo tiko vei ira na tamata, na yalo ni lomani ira na tamata Turaga na mataka ni siga edaidai. Turaga, koya sa gagadre me sa cavu ikalawa. Au sa masu na noqu Kalou, ni qai tara na mata ni yalona, ni tara na nona bula, ni tauri koya matua, ni tauri koya dei Turaga, me lotu vakayalo ka lotu vakaidina. Vinaka vakalevu Turaga ni kemuni na dolava na matana vakayalo, kemuni na vakarautaka na nona bula Turaga, me wilika na nomuni vosa, me cakava Turaga na veika e tukuna na iVola Tabu. Vinaka vakalevu Turaga na mataka nikua. Vinaka vakalevu na bula ya Turaga. Keitou sa ciqoma na isau ni masu. Keitou sa vakatusa Turaga na lotu vakayalo ka vakaidina. Turaga, ni qai tara na mata ni yalona, ni qai vakadeitaki koya Turaga. Ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga ni koya na tara na mata ni kalawa. Father, he'll take the first step and you will do the rest, Father. Vinaka vakalevu sara na isau ni masu na mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni kemuni na vakadeitaka na nona bula. Masu ena vakararavi, na vakabauta, vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Talatala qase Ron. Dua na marama e text sara tiko mai qo i Seaqaqa. Kerea ga me masulaki na tabana ni mawi, sa tolu na yabaki qo na kena mosi tiko. Sa salava cake tiko na tabana ruarua, ka sa lai vakavuna tiko na tubu ni dra. Macawa oqo na lako tale tiko kina na X-ray, kerea ga me masulaki ya. Me Seaqaqa, e. Jiova na Tama ni yalo i keimami, keimami sa vakavinavinakataka Turaga, vinaka vakalevu na qaqa ni masu Turaga na Kalou, lako mai Seaqaqa, dua na marama e vakanuinui ni kemuni rawata Turaga, e vakabauta ni kemuni na cakava na veivakabulai ki na nona bula ena tiki ni gauna oqo Turaga. Vinaka vakalevu na ka kemuni cakava, vinaka vakalevu na nomuni veivakabulai, sega ni lekaleka na ligamuni mo ni na veivakabulai. Au sa masulaka na tabana ya Turaga, ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Turaga ni vakaseva laivi na mate e tara tu na tabana. Turaga na Kalou, sa tolu na yabaki waraki Turaga na Kalou na veivakabulai. Ia nikua kemuni sa na tekivu cakava e dua na ka ni veivakabulai. Nikua sa na sega ni vakararavi ki na tamata, sa na sega ni vakararavi ki na vuniwai. Turaga nikua kemuni na vuniwai ni veivuniwai. Na Kalou kaukauwa, na Kalou ni valu. Turaga na Kalou ni qai tara na tabana Turaga, ni qai veivakabulai Turaga. Nomuni vosa e kaya Turaga, we ni kemuni kuita, keimami sa vakabulai kina. Turaga keimami sa ciqoma, neimami votavota na bula. Kemuni lako mai me rawa na bula. Ena mataka ni siga nidai au sa masulaka na bula ya Turaga. Na vakabauti kemuni tiko Turaga. Ni kemuni sa tekivu veivakabulai ki na nona bula. O sila ni kava na noqu Kalou na nona bula. Mai na bukubuku ni yavana ki na bure delana. Varau lako tiko na X-ray Turaga. Au sa masulaka Turaga na Kalou. Mai nona vale ki na vanua ni X-ray. Turaga kemuni na vakayaco ka ki na nona bula. Vinaka vakalevu na aua vinaka oqo. Ni se bera ni bera vakadua na dua na gauna. Keimami vakavinavinakataka na yacamuni. Vinaka vakalevu na aua vinaka oqo. Keimami masu ena vukumuni Jisu neimami Turaga, neimami iVakabula. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ia, ni bula vinaka. Ai, ni bula vinaka. Ia, ni bula vinaka kemuni. Bula vinaka. Au kerekere tiko ga meu masulaki au o Ruci. Au masulaki na boa ni mataqu. Vata kei dau mosi tiko na yasaqu imawi na yavaqu. Emeni. Vakabauta na Kalou. Turaga, au sa masulaka na marama e qiri tiko mai qo ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Turaga, na buawa ni mata, au sa vakarota na yaca i Jisu. Iko na buawa ni mata, lako tani, biuta na matana na yaca i Jisu. Masulaki tale ga na yavana, au sa vakarota na yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na bula, sereki ena yaca i Jisu. O na mata e rai vinaka, na Turaga, na makare ni rai, o na rai vakavinaka, au sa ciqoma na yaca i Jisu. Au sa masulaka na nona bula. Me kila ga ni koya nikua ni yacamuni ko Jiova Rafa, Kalou ni veivakabulai. Father, you'll perform miracle right now. And we receive that healing right now. In the name of Jesus. O, na vanua cava e vakarorogo mai kina, vanua cava e qiri tu mai kina. Ena sala Turaga ni veiqiraqi qo, kemuni na vakayaco ka kina. Mataka ni siga nidai. O Turaga na duruna, na yavana Turaga, ena bula, na taubale vakavinaka, ena oti na mosi, na oti na malumalumu ni duru, ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Qo na neimami masu. Ciqomi tiko na bula, ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase ni tilo, dua ga na text tiko qo. Kere tiko ga dua na marama qo na luvena form 7, sa form 7 oti. Qai sa biuta nona application, vanua ni cakacaka e so. Se bera se wawa tiko ga qo, kere tiko ga qo, kere ni masulaki ya. Praise the Lord. Turaga, vinaka vakalevu na noqu Kalou na application sa biu yavoki. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou, kemuni e loga ni matamuni, kemuni sega ni dau sosovu, sega ni moce. Kemuni raica, kemuni kila Turaga na Kalou na cauravou ya. Haleluya, na mataka vinaka nikua, bure delana me yacova na qeteqete ni yavana. Nona vakanananu, nona tucake kei nona dabe sobu. Na gagadre loma ni matavuvale, na gagadre Turaga na Kalou veita vata kei na, me tubu cake dua na cauravou, me vuli, me rawata nona cakacaka ena mataka vinaka nikua. Au sa masu na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. O vinaka vakalevu Turaga na Kalou na nomuni favor. O ni na favor taka Turaga na Kalou application ya Turaga. Vei koya na laki wilika, vei koya Turaga na Kalou na laki assess taka, vei koya Turaga na Kalou na cakava na interview. Ena mataka vinaka nikua Turaga, na nomuni cegu Turaga, the spirit of the living breath Turaga na Kalou, muni na ceguva Turaga na ivola oya ena mataka ni siga vinaka nikua. Turaga me na ciqoma na qiri na cauravou oqo. Me na laki interview Turaga na Kalou e dua na vanua e sa laki biuta kina na application letter ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na yalo ni vakabauti kemuni, vinaka vakalevu na yalo ni gagadre, vinaka vakalevu Turaga na Kalou ni vakabauta Turaga na mataka ni siga vinaka nikua. Baleta Turaga na Kalou na mataka vinaka na ka e dredre vua na tamata, na ka sa sega ni rawa, na ka sa tavutu sa tao. Ena mataka vinaka nidai se rawa tu ga vei kemuni Kalou dau cakacaka mana ena mataka ni siga vinaka nikua. Tou sa masu ena yacamuni Jisu na neitou Turaga. Ai vakabula dou loma e dua bau ga. Praise the Lord, bula vinaka. Bula vinaka. Bula vinaka. Talatala qase Orisi, kerea ga me masulaki ga e dua na turaga e tekisu mai qo, nona cakacaka kei na nona vale. Rau cakacaka rau vakaveiwatini, sega ni tara rawa tiko na vale. Kerea ga me masulaki sa dede. Jiova na Tamai keimami, sa masulaka na kerekere lako tiko ena mataka nikua, nodrau bula vakaveiwatini. Rau cakacaka ruarua Turaga, sega ni tara rawa tiko na vale. Turaga au sa masu na noqu Kalou na yaca i Jisu. Turaga na yalomatua, na yalo, na vuku, Turaga Jisu. Na veika me rau vakayacora Turaga, me rawa ni tara kina nodrau vale. Turaga ni vakadeitaki rau na mataka nikua, ni nomuni na iyau, nomuni na yalo, nomuni na ka kece ga. Turaga kaya na iVola Tabu na ikarua ni kedra ivola na Tui, na yalo ni qase, na yalo ni gone, e nomuni na vuku, na yalomatua Turaga, e tu vei kemuni. Au sa masu na noqu Kalou, so na tiki ni vuku kemuni solia vei Solomoni, solia vei rau na veiwatini. Na bula ni veilomani, bula ni cakacaka vata, na bula ni veirogorogoci Turaga. E rau cakacaka ruarua, e sega ni tara rawa tiko na vale Turaga. Au sa cavuraka laivi na yalo wai, na yalo ni nanumi koya vata kei koya, na yalo ni veiqati, na yalo ni sega ni via vakarorogo. Turaga solia vei rau na yalo ni duavata, solia vei rau Turaga na yalo ni cakacaka vata, solia vei rau Turaga na yalo me rau veirogorogoci, me rawa ni rau duavata kina na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na yalo vinaka, sa ciqoma na isau ni masu Turaga, sa ciqoma Turaga na vale, sa ciqoma Turaga na iyaya ni vale. Au sa ciqoma Turaga ni na tara na vale ena mataka ni siga edaidai. Baleta kemuni Kalou dau cakacaka mana, e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Turaga ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nodrau bula, vinaka vakalevu Turaga sa vakatusa Turaga na yalo vinaka, sa vakatusa na breakthrough Turaga ki na ka e rau sasaga kina ena mataka ni siga edaidai. Mo ni na laveti, mo ni na rokovi, Jisu na iVakabula. Sa bula vinaka. Bula vinaka. Emeni, ni bula vinaka. Ia, bula vinaka. Ni sa bula vinaka, ni vosa mai. Ni vosa mai. Talatala qase Ron. Dua ga na text tiko qo, kerea ga me masulaki na ganequ o Samuela Navukasavu, e vakarorogo sara tu ga mai qo Navuso. Ena vuku ni matana e sega ni rai vakavinaka, ka buawa tale tu ga na rai ni matana, sa oti na yabaki qo me na nona fomu 5. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Ia, bula vinaka mai. Kerekere ga e rawa ni masulaki na noqu bula. Ai. Dau tauvi tiko na sivini. Nani? Kena ikarua ga me masulaki na bula ni noqu vuvale, kei na bula vakailavo. Vinaka vakalevu. Sa donu. Sa donu, Tama ni yalo i keimami, vinaka vakalevu Turaga na Kalou na masu lalawa mai ya Turaga na Kalou, na kere veivuke Turaga na Kalou. Au sa masulaka Turaga na Kalou na nomuni cakacaka mana ki na nona bula. Na Turaga ya Turaga, tauvi koya tiko na mate Turaga na sicini. Au sa masulaka Turaga na Kalou, ni tara Turaga na mate yani qai cavuraki na veiyalo kece ga ni mate Turaga. E curuma tu na nona bula, bula ni vuvale. Au sa vakarota vakatikitikitaka na bula oqori kei na yago oqori. Turaga na Kalou, spirit of infirmity, keimami sa cavuraka. Na yalo ni vuce Turaga na Kalou, na yaca ni mosi. Na yalo Turaga ni tauvimate. E sega ni lako mai vei kemuni Turaga. Lako mai vua na vu ni ca, keimami sa cudruva ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu Turaga. Au sa masulaka na nona gagadre, bula ni vuvale. Ena mataka ni siga nidai, ni qai maroroya na nona bula ni vuvale Turaga na Kalou. Au sa masulaka Turaga na Kalou na veivakabulai. O ratou na isolisoli, bula ni watina. Turaga na Kalou me drodro na nomuni veivakabulai ena loma ni vuvale Turaga, mataka ni siga nidai. Masulaka na bula vakailavo Turaga na noqu Kalou. Taki veiyaga tiko Turaga na Kalou na ka e rawa. Au sa masulaka na Kalou. O kemuni multiply-taka rua na ika lima na buli madrai. Na Kalou ni rawata na ka kece ga. Masulaka Turaga na Kalou. Vinaka vakalevu na vakayaco ka Turaga na bula ni vuvale. Turaga na Kalou na cakacaka Turaga na Kalou. Vinaka vakalevu na promotion. Vinaka vakalevu Turaga na ka ratou gagadre kina Turaga kemuni na veisotavi. Vinaka vakalevu na bula ni vuvale keitou sa masulaka. Vinaka vakalevu Turaga qai vakatabuya. Turaga cavuraka Turaga na Kalou na veicakacaka ni butobuto ena loma ni vuvale oqo Turaga. O ni vakayawa Turaga na Kalou na cakacaka kece ga. Vosa ni tamata Turaga na Kalou. Maroroi iratou na nomuni dra, seal and cover-taka na nodratou bula ena mataka ni siga nidai. Keimami sa vakavinavinaka veika kece oqo Turaga na Kalou. Keimami vakavinavinakataka na sau ni masu ena mataka ni siga nidai. Keimami qai masu ena vakavinavinaka, vakanuinui ena vuku ni yacamuni Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula dina e duadua ga. Amen. Praise the Lord, ni bula vinaka. Bula vinaka. Sa bula vinaka. Dua tiko ga na noqu kerekere, dua na mate dau tauvi au tiko oqo. Amen. Rua vakacaca na yabaki na tasogo tiko ni tala ni noqu suasua. Amen. Au vakayagataka tiko ga na tala ni noqu suasua, dau lai suasua kina na taipo. Amen. Dau vuce tale tiko ga na ketequ. Amen. Na yavaqu tale ga e dau nunu, e dau vakavuna me dau lekaleka noqu rai. Vo ga o Poliasi Tavua. Amen. Sa donu. Turaga, vinaka vakalevu Jisu. Yes, Lord. Vinaka Jisu mai Tavua. Yes, Lord. Poliasi. Vinaka na bula ni Poliasi. Damudamu. Kevaka sa duri cake o Lasarusa, bogi va na ibulubulu mai Pecani ena mataka vinaka nikua. Au sa masulaka Turaga na bula ni turaga ena mataka vinaka nidai. Sa vakarota na bula ena mataka ni siga vinaka nikua. Rua na yabaki Turaga na Kalou ena mataka ni siga vinaka nidai. Vakarogo iko o Mosinikete ena mataka vinaka nikua kei na tauvimate kece ga. Au sa vakarota Turaga na Kalou ena mataka vinaka nikua ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Me biuta na bula ena mataka ni siga vinaka nikua. O vinaka vakalevu Turaga na Kalou na veivakabulai. Vinaka vakalevu na turaga oya Turaga me na vakila na vasereki. Na veivakabulai Turaga na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Ni koya na veisiko ko lomalagi. Ni koya na ilova na bula oya Turaga. Bure delana me cava na qeteqete ni yavala Turaga. Me na vakila Turaga na Kalou na idavodavo ena mataka ni siga vinaka nikua. O Turaga sa rua na yabaki na noqu Kalou. Ia kemuni se bera tu ga e dua na ka e dredre vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Nona vakanananu, o Turaga nona ituvatuva. Sa vakananuma beka Turaga na Kalou na matavuvale ena mataka vinaka nikua Turaga na Kalou. Sa masu na noqu Kalou ni kemuni na veivakabulai. Ni na veivakabulai Turaga ena mataka ni siga vinaka nidai. Vinaka sara vakalevu Turaga na Kalou na veivakabulai. Vinaka na veisereki. Vinaka na sau ni masu. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou, yali vakabauti kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Sa ciqomi tiko na bula. Baleta kemuni ko Jiova Rafa, dau veivakabulai. Ko Jiova Sama tale ga Turaga. Keitou na masu eke, kemuni na vakayaco ka mai Tavua ena mataka ni siga vinaka nidai. Sa vakarokorokotaki na yacamuni Jisu na iVakabula. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni bula saka. Bula vinaka. O Meli ga qo mai Lami. Meli. Au kere veimasulaki. Au kere veimasulaki saka tiko ga. Meli, mai. Na vuvu sa tauri vei au tiko qo vei tolu na vula. Meli. Momosi tale ga ni daku. Masulaka tale tiko ga na noqu bula vakayalo. Kere. Sa donu. Eda, au sa masulaka na bula nei Meli, e qiri tiko mai Lami Turaga, na bula, na mate ni vuvu. Turaga Jisu, nona bula vakayalo e kerea tiko mai na mataka nikua, na bula ni tauvimate. Turaga, au sa cavuraka, au sa talaraka. Vakatikitiki tani na bula ni tauvimate, na yalo ni tauvimate, vagalala vakatikitiki tani, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Sa cabora, au sa laveta, au masulaka nona bula, Turaga ni qai silitaka, kavataka nona bula, nomuni dra, nona sasaga, nona vakanananu, Turaga Jisu, nona bula vakayalo. E via toso vakaukauwa ki vei kemuni Turaga. Au sa masulaka nona bula. Turaga me lotu vaka vakayalo ka vakaidina. Turaga ni qai taura matua na nona bula. Ni tauri koya e dei Turaga. Me vakadinataka na qaravi kemuni. Na cavuraka laivi Turaga na yalo ni vaqaseqasea, na yalo ni lotu vakaca, na yalo ni sarasara, na yalo ni raici ira Turaga era tiko vakawavoliti koya. Vinaka vakalevu Turaga ni kemuni na vakayalomatua koya. Baleta Turaga na lako vata kei kemuni kaya na iVola Tabu, na ivola ni Mareko, ko sa via muri au, kakua ni muria na lomana me cola na nona kauveilatai. Na bula nei Meli na mataka nikua. Me kila tiko o koya Turaga ni sega ni rawarawa na lako vata kei kemuni. Era na dusi koya na tamata, era na raici koya vakaca, ia Turaga, kevaka kemuni sa tiko vata kei koya, o cei me qai kena meca Turaga. Vinaka vakalevu na veisereki, vinaka vakalevu na cakacaka mana, vinaka vakalevu na bula na mataka nikua. Masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Talatala qase Roni, dua ga na tekisi tiko qo mai Navuso. Kerea tiko ga na gone yalewa qo mai na nona yabaki 6, me yacova tiko na fomu 5 qo, dua na tauvimate me yacovi koya tiko na buawa ni mata. Emeni, e? Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Emeni. Ia, kerekere ga ni qo ga i Kuku, Emily, au kerekere ni masulaki ga. Ni sega ni dina tiko na mosi ni daku. O Turaga na mosi ni daku. Turaga na Kalou, daku sa masulaka Turaga na Kalou, vinaka vakalevu Turaga na Kalou. Ni tara na nona bula Turaga na Kalou, na mosi ni daku lakovi koya tiko mataka ni siga edaidai. Turaga na Kalou sa vakarauta Turaga na cakacaka ni butobuto kece ga. O Turaga na tauvimate e vu mai Turaga na Kalou, na yalo Turaga na Kalou. Turaga na Kalou sa cavuraka na yalo ya, na yalo ni tauvimate Turaga na Kalou, vakavuna tiko na mosi ni daku. Turaga na Kalou ni qai sealtaka, na kamataka na nona bula mai na bukubuku ni vara ki na bure ni delana Turaga. Me sa nomuni Turaga, nomuni vosa ka weli kemuni kuita. Keimami sa vakabulai kina Turaga. O ni tara na nona bula Turaga. Ubirai koya na nomuni dra Turaga. Ena mataka ni siga nidai Turaga na noqu Kalou. Ni wanonova na nona bula Turaga na Kalou. Katakata ni Yalomuni na Yalo Tabu me curuma Turaga. Na ciciko, na sui, na lewe, na uto ni sui. Turaga na Kalou mai na bukubuku ni vara ki na bure ni delana. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na ligamuni sega ni lekaleka vakadua. Ena dua na gauna me ia na veivakabulai. Turaga na Kalou vinaka vakalevu Turaga kemuni sa lako mai me rawa na bula. Me rawa vakalevu sara nona ivotavota Turaga. Ena siga levu vinaka nikua kemuni sa vakavinavinakataka Turaga. Qaqa ni masu Turaga na Kalou na vanua e tiko kina. Ena dabe tiko na vakabauta ni kemuni rawata na ka kece ga. Keitou sa ciqoma na sau ni masu ena vuku ni yacamuni Jisu neitou Turaga, neitou iVakabula dina e duadua ga. Emeni. Talatala qase ni tila. Ateca Tuqili, e kere tiko ga me masulaki na nona bula, yabaki 4, vuku ni milamila, na drimi. Yacovi koya tiko. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka, mai. Bula vinaka. Ia. Mai Veibequ. Na Mai TV. Oi, sili. Io. Au kerekere. Ni bula vinaka. Ia, ni bula vinaka. Ni vosa mai. Au kerekere talatala meu masulaki. Mai. Qo i Rakiraki. Mai. Emeni. Au vuce tiko na yasaqu i maui. Emeni. E vuce tiko na yasaqu i maui, au kerekere meu masulaka. Au lako i valenibula, tukuni sega ni cancer. Emeni. Sa donu, vakabauta na Kalou. Emeni. Vinaka Jisu. O, sa sega ni lako mai valenibula, kemuni rawata, kemuni rawata. Keitou sa masu na mataka ni siga nidai, na mate vuce, o Turaga, au sa cavuraka, au sa talaraka, vakatikitiki tani, ena mataka ni siga nidai. Sa masulaka na noqu Kalou na mataka ni siga nidai. Turaga na mate vuce. Nikua, ena mataka ni siga vinaka nidai. Vinaka vakalevu na noqu Kalou. Na Turaga e Tamaqu, mai na muri delana, me yacova na qeteqete ni yavana. Na ka sa tukuni mai vua i valenibula, sa kauta mai na yalo lailai, kauta mai Turaga na Kalou na madua, kauta mai Turaga na Kalou na lomalomarua. Ena mataka vinaka nikua, me na kila na Turaga ya Turaga, na mataka ni siga vinaka nikua. Ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Kemuni na Kalou ni veitabatamata kece ga. Kemuni na Kalou ni veiyasana kece ga. O Rafa na yacamuni. E veivakabulai Turaga na mataka vinaka nikua. Au sa vakarau Turaga na mate vuce na mataka vinaka nikua. Ena ruru ena yaca i Jisu. Ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu tale ga Turaga na bula nei Ateca. Ena mataka ni siga vinaka nikua. O na drimi na mataka ni siga vinaka nikua. Na karokaro ni yago. Na milamila Turaga. Mate vakawai ena yaca i Jisu. Ena mataka vinaka nikua. Turaga veisala e kauta mai Turaga na Kalou. Na mataka vinaka nikua. O Turaga me na oti vakadua. Ena mataka ni siga vinaka nidai. Vinaka vakalevu na nomuni dra savasava. Ubiraka na nona bula Turaga. Muri delana me yacova na qeteqete ni yavana. Me vakatakilai kina na nona yalewa oqo. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Keitou sa ciqoma na bula Turaga. Vua na Turaga mai Rakiraki. Keitou sa ciqoma na bula Turaga vei Ateca. Io, ena mataka vinaka nikua. Vakarokorokotaki na yacamuni. Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Praise the Lord. Vei keda ga eda sema tiko mai, eda sarasara tiko mai na Facebook se na Mai TV. Vakavinavinakataka vakalevu na nomuni qiri tiko mai. Vakavinavinakataka tale ga vakalevu na nomuni text tiko mai. Vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni nomuni dau nanamaki tiko mai na program oqo. Mataka ni siga, ni toboki kina ko sa tiko na gauna, e so na qiri keitou na ciqoma. E E so tale ga na text keitou na wilika yani, na masulaki tale tu ga. Ia baleta mai na Moniti kei na siga Vakaraubuka ni keitou na tiko eke, au vakabauta macawa ka tu mai, kakua ni calata na porokaramu oqo mai na 11 kei na 12. Miracles do happen. Taura tale ga na gauna vinaka oqo, vakavinavinakataka vakalevu na nodratou bula na veiqaravi tiko na Mai TV ena mataka ni siga nidai. Nona bula na marama na CEO ena mataka nikua, vaka tale kina Mr Stanley Simpson. Sega tale ni guilecava meu vakavinavinakataka na nona bula na ilumu ni Kalou, na parofita qaqa ni Turaga, na bula ni qase levu, talatala Tonisa Vosayaco Vulaono. Ena vuku ni platform vinaka oqo ka rawa ni keitou veiqaravi tiko yani kina ena mataka nikua. Vakavinavinakataka tale ga na nodratou bula italatala qase. Keitou mai veitokani tiko na siga levu nikua, kei na masulaki tiko yani na nomuni bula. Ni nanuma tiko ga keitou sega ni Kalou, sega ni dua na bula tiko vei keitou. Na bula tiko ga vei Jisu. Nomu itavi ga na vakabauta, neitou itavi ga keitou na masu yani. Na Kalou ena vakayaco ka. Ke ko sarasara tiko mai, ke ko vakarogo tiko mai, ko sema tiko mai ena vuku ni porokaramu oqo, na maka waraka, na ka lelevu na cakava na Kalou kei na nomu bula, nomu matavuvale ena mataka nikua. Nanuma, kua ni guilecava, ke ko Facebook tiko, share-taki keitou, like-taki keitou. Vei iko tale ga ke ko sa ciqoma na maqiri, na Kalou ena vakayaco ka. Qai biuta ga mai ke ko sa bula. Qai biuta ga mai na ka sa cakava na Kalou. De na qai vakavure vakasama se na bolebole tale ga vei ira eso, ke sa rawa vei iko, ena rawa tale ga vei ira ena mataka nikua. Ena studio ga ni Mai TV qo e Turaki, e Suva, vakalougatataki keda tiko na Turaga ena mataka ni siga nidai. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.